Hallelujah. Bangcwele uThixo akasimoneli nganto. Akathi masiyeke le kanti akhona akazawusinika yona. Hallelujah. Intoni mani wrong xa basa enjoy ubomi. Akathi nosi akanolo uThixo bayekani lento kanti akhona akazawusinika yona. Khona izinto ezingcono asibekele zona. Uyabona njengoba silapha nje uqala lapha ku tata umonakala yakutata umonakala yekuma umonakala yekuma umhlaba yeko sisi yeko bhuti yebantwaneni yabantu. Haleluya. Ubani nobani ikhona inkinga afacene nayo. Haleluya. Njalo ushumayela monakala kanti ufacene nenkinga. Wonke umuntu olapha emhlabeni ikhona ingxaki afacene nazo. Njengoba siza endlini kaThixo ngemihla yonke kungoba sithi Thixo yiba nathi sincede kwizinto ngezinto sihlangabezana nazo kweli lizwe. Uba umuntu uzothi hayi mna sendingumprofethi, mna sendingubhishopi, mna sendingumvangeli, mna sendingumshumayeli, akho nkinga ndishayisene nazo, yakuthetha mangahlaza. Wonke umuntu uyamdinga uThixo. Ngoba ilapha emhlabeni nje sihlangabezana nengxaki. Sinayo ibanathi kwezinkinga sifacene nazo. Hallelujah. Hallelujah. Ngase thobe ngakubani man. Yena ubona wonke umuntu badibona abangcwele apho ndiyakhona. Xa unoThixo ingxaki yakho suyinesa ngokwakho. Ukhona umuntu othe uzasithwalela imithwalo yethu. Wazi wahlala unesingxaki uba mna kaloku ndimlowo abathe ogqirha mna kaloku ndine-HIV positive, mna ndimlowo okuthiwe mna ogqirha ndineswekile, mna kaloku ndimlowo ekhaya ingekho imali, mna ndimlowo ongasebenzi, mna ingxaki yakho ungayinezi eskaleyithe uThixo. Hallelujah. Hallelujah. Ndimeza abantu abaninzi bafuna uThixo ufuna ukubanceda nabo bafuna ukuzinceda. Ubhizi uThixo ngapha uzama ukulungisa imeko yakho nawe uzama ukuzilungisela kanti wena ufuna ukuyilungisa wrong. Hallelujah. Uyabona ukuthi ngisebenza khona. Ndinomphathi wami emsebenzini. Umphathi wami unomphathi wakhe. Umphathi womphathi wakhe unomphathi wakhe. Kunezinto endithi xa ndizenze ndibone uba ngoku azisekho kwilevel yam, masiye kumphathi. Hallelujah. Yes, escalator. Hallelujah. Hallelujah. Nxa ndiyidlulisile yaya kumphathi funeka adikishane nayo. Xa ingakwazi udikishane nayo ayidlulise. Kodwa eyona nto endiyakuyo uba imeko nemeko ojongene nayo ungazithwaleli ngoba uzayithwala rongo, uyidlulisele kuThixo. Yho jeje. Uba ubuya pha esikolweni ebuye ephethe iphepha
kuthiwa makubhatale kwi-carry app laa nto ubhatala kuyo imali isikolo, walidlulisa kumama okanye kum, emveni kokuphela engqondweni. Uyayazi mamhlanje into endiyethethayo, xa ibuyayo umntwana esikolo ayidlulise into ethi ufuna imali esikolweni, uyidlulisa because uyidlulisele kwizandla ezirayithi. Hallelujah. Into ayilindele yena ngomsekuseni imali khawubamba esikolweni, yavelaphi uyidlulisi. Nansi imeko zethu silapha endlini kaThixo, masidlulisele kuThixo, uThixo uzasitholela imithwalo yethu. Thathile umlomo wakabi manga. Hallelujah. Ingxaki yabantu uThixo engabancedi nje ukuba usafuna ukuziletha ngokwakho. Hayi ndimtrayile lo Thixo akasebenzi. Hallelujah. Ngoba uThixo nguThixo.